Dagiti misa ti barangay iti August, ta mapanawan, awan ti misa ti barangay pailaeng tataapo pa nagbakasyon, adalat ta dagiti rito, adalat ta dagiti sakramento ti misa punpon ti panagkalay sa may sa ti naka-schedule, mabalin nyo lata ti umay mamunyag, ta dagiti papadi ti bikaryato, nakasagana da tumulong. Ada pamunpon adalat ta apo, ti umay agbantay apo ti kada weekend kanya tayo, dagiti Domingo schedules tayo kin anticipated dagiti papadi ijay Immaculate Conception Major Seminary ijay vegan dagiti mangisursuro ken dagiti mangbanbantay kadagiti seminarista tayo isu dati umay agmisa apo dito iti Domingo. Ket awan mabaliwan apo dalat ta live streaming tayo kadagiti dumdum nga mai live stream lat dagiti regular nga misa tayo apo nga may live streaming.